Bafethu, nise-grand. Nje fast, masingene fast majita, i-line-up prediction ye-Kaizer Chiefs ne-Royal AM plus ne-prediction ye-result. Siqale ngelawe subscription majita. Sibelieve if uyaqonda ubani le-content nale channel, ngicela ucofe usubscribe and then yeah, masijonge line-up. Okay, Chiefs izoqala ngeyiphi i-line-up and then sipredicte iscore segame. Injuries uqala uZwane aziconfirmileyo ziyi-four. Khama Billiat ngelishwa use-injured, Eric Mathoho injured, Cole Alexander injured, no, I think no Phathutshedzo Nanzi Nange. Funny enough, yazi bayi-two center mid. I'm sure ulawo uSamkelo Zwane akana story ngalo, akana problem at all ngalo ngxaki. So yeah, uZwane uthe injuries ziyi-four, Billiat, liphi le nkqubo ibiza nguBilliat, Mathoho, Cole noNange. So starting lineup prediction ye-Chiefs, epalini siyayazi uba kusengubani own gloves ze-Chiefs ngoku, ilegend iThumo Khune. I-right ya uZwane seyicaca ngoba okay, number 2 wakhe ngulawe nguReeve Frosler instead of uDean Solomons. Pha emqeni eback, I think ngaba surprise kodwa apha but kuzoqala uKwinika no Dove. Mhlawumbe bakazutshintsha umjito uZwane, but ngaba ke surprise ba anzuba anzukothuka if ndithe qingu ubona ngoNjabulo Ngcobo estarta pha, but masibe sithi Kwinika no Edmilson Dove. I-left hayi ayina competition inja, Sifiso Hlanti, Shaka, the real Shaka Zulu. Hayi, angushaka lo, nguye uShaka lo. And then pha emqeni Samkelo Zwane uzostarta and then uzodlala nenye engaxoxi indaba yayo, ayinandanga, ayina competition pha ke-Chiefs, Yusuf Maart inja. And then emasayidini ya nalapho akho choice engako, ubona kho options ezingako. Sekgota left, right oba ngu-Ashley Du Preez. Amajita amayi-two angade ayithathe opportunity yoba zii-wingers ze-Kaizer Chiefs. Like yo, amajita nechance egrand amajita. Ikhona ividiyo endiyenzileyo apho, ungayijonga apha kwi-timeline, ndithetha ngala majita amayi-two ngee-wingers ze-Chiefs. And then number 10, yeah, this is the biggest goal apha kule prediction, Mduduzi Tshabalala. Just fucking start him, Zwane. And then number 9 izoba nguCaleb Bimenyimana, BM emnyama. Khona umjita omtsha, but I think noba uzoqala from the bench nje, if naqale nje umjita aqala lalisa uboya mani yabo, qale nje yazithole afumane nje asoke in atmosphere yonke lo way, then angene as a substitute. Yeah, I think the Chiefs izostarta njalo, Khune, uReeve, Edmilson, Kwinika, Samkelo, Yusuf, Kgaogelo, Ashley, Mduduzi noCaleb okanye iBM emnyama. So yeah majita, i-prediction. And then in terms of i-result, yeah, zoyi-two ezi team adlala igrand yazi. I-Chiefs yagqibela uwina last year, yagqibela uwina nge-31st la game iGolden Arrows, yadlala neGolden Arrows i-unfit pha, yazenzela 2-0. And then ngapha i-Royal AM kaMamkhize yagqibela uwina ngo-October. Ya, imess le yenzekayo pha. So yeah, ikuse but xa sijonga izikwadi zoyi-two, like i-quality nee-lineups, I think i-Chiefs nayo iquality nje phana, like ii-players ezingenza i-difference. Noba mhlawumbi seyi-Chiefs adlala igrand, ngaba khona umntu uzokwenza i-difference, but otherwise yeah, mandithi Chiefs 2-1 because ayidifendi nakagrand. Yeah, Chiefs 2-1 prediction yam. Nina majita nicanga ntoni? Ndicela nindixelele nje apha kwi-comments uba line up ithini and then iscore sithini. Otherwise yeah, masibukele igame Sunday. Peter Mokaba. Ya, and ngelishwa ekuse andikhanditholanga grand bangubani xesha, but ayikho late, I think 3:30 kanye 5:30. Asikisi manje, I can't confirm uba sidlala ngo 3:30 kanye 5:30 le game. But Sunday, Peter Mokaba, and I must enjoy any game majita, be ne-weekend egrand. Watch, cela ya ukugqibela, ngicela isengugqiba uqalayo udibana ne-content, cela ucofe usubscribe. I-information ne-content ikhona every day apha le channel. Sure bafethu.